Allah formadde, "Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñrattú górot táa foribó, górottú zodi honó zorurot neelodde óile, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó musolmanor maiyafuain ól, kaferor maiyafuaindóre hoódde no, hondorare hoódde? Musolmanor maiyafuaindóre hoódde, kaferor ká nohór. Ítara tó no manibó, ítarallá ekkán أعدت للكافرين. Allah hoódde ítarallá jahannam thík gorí raikké. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, tóile góror mazé táito hoódde yián, kolma foijjá gunóre hoódde né náki kolma no foredde gunóre hoódde? Añára zedún Arkánottú iman basaibálla hoi muhájer kemor mazé ai híjorot gorí aiccí, e zaga yiánottú lori zodi oinno ekkán kánthrir mazé zairgói de óile, sócal midhiyar mazé zodi aiyóre fordar hotá hoçé asé de, fordar hotá hoçé asé de buli hoi awaz zodi didde óile, ó musolman bóin, ailla binna kiyamotor maçor mazé zaile Allar dorbaror mazé ki juab dibi ó sai? Fordar hotá asé né nái? Allah formadde, "وقرن في بيوتكن." Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñrare Allah banaiyé de górot táibolla. Maiyafuain górot tákonnan, yián óilde ek nombor forda. Maiyafua górot tákon yián ho nombor forda? Tóile góror bútoror forda loi baáror forda loi ekthú bec hom. Góror bútoror forda mani górot burha gat di boita foribó né? Ke hoó ze? Gúañça di boita foribó né? Góror bútore burha gat di gúañça di boita no foribó. Góror bútoror forda mani ki? Allah Robbul Alamin formadde, "يا أيها الذين آمنوا", ó iman ainnó de manúic ól, "لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم." Ó iman ainnó de manúic ól, ekzone ar ekzonor góror mazé ejazot sára no goilló, edduror mazé ururai no goilló. "لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها." Mor muhútaram buzurg dustó, góror bútoror forda óilde, ze góror mazé maiyafua asé, e gór yiánor mazé begana morotfua dhúki no faron, yián óilde ó musolmanor maiyafuain, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Góror bútoror forda buijjó né ze? Góror bútore doroza bon gorí, e sañto bái uggúa gola buá gorá raikké. Yián forda óibo né? Yián forda no óibo. Góror bútoror forda mani, ze góror mazé begana maiyafua asé, e góror mazé begana morotfua dhúki no faron, yián óilde góror bútoror forda. Subhanallah. Yián añára hodún góror bútore de asé forda, hoóde góror bútore tákidde no né? Góror bútore táki bekkín solar. Ham óibo né, forda óibo né? Tóile góror bútoror forda mani, góror bútore honó uggúa begana morotfua farmicon sára dhúki no faron, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Subhanallah. Dui nombor forda óilde, Allah formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó musolmanor maiyafuain ól, ek nombor forda górot tábi, dui nombor forda górottú zodi bair ówa foredde óile, aiyami jehalotor maiyafuaindor dhoilla ulenga gorí, eilla górottú bair no óiba, eilla beforda ói, sazi fori górottún bair no óiba, bair no óiba. Yián har faisala? Har hotá ze? Allar hotá. Allah hoódde górot táiba, górottú zodi zorurot neela foredde óile, bazarot za foredde óile, honó hame za foredde óile, Allar nobi formadde, Allah formadde, tuáñra keéngorí neeliba? Allah Robbul Alamin kolma foijjá musolmanor maiyafua morotfua górottú zodi neela foredde óile, hon sistem loi neelibo, hon torika loi neelibo? Allah Robbul Alamin Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dhak diyór, "يا أيها النبي", ó nobi, "قل لأزواجك", one onor bibiyaindore hoói do. Añárar Rosulore no hoói, náki maiyafuain añárar gunore hoódde forda goríbolla? Age haré hoiyé? Rosulore hoódde, "Ó nobi, قل لأزواجك, one onor bibi aindore hoi do, وبناتك, onor zí aindore hoi do." Rosulor zí honnúa? Fatema rodiyallahu taala anha. Ó musolmanor maiyafuain ól, Fatema hoódde íba keéngorí forda goijjé hoi faróne? Allar nobi duniyaittú zaiyóre 6 mac fore, ho mac fore ze? 6 mac fore Fatema rodiyallahu taala anha cópnot dekédde, Allar Rosul aiyóre góror mazé ki átar fanfan gorér, ki tuar fanfan gorér. Hozorot Fatema fusár de, "Ó abbu, aziya de asé bout din fore, one góror mazé aiyóre ki tuar?" Allar nobi formadde, "Ó zi Fatema, añí kissú tuaidde no, toré añí barai loibálla aiccí de." Subhanallah. Ó zi, aziya tui de asé tor cami Alir fuañti, aziya de asé fuaittar hána aiyós, e hotár de asé kúcóbori dibálla, e hotagán zanai dibálla aiccí de. Ó zi Fatema, aziya iftari goríbi de, añí nobir fuañti jonnotot, subhanallah. Yián zanaibálla aiccí de. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha fuaitta nomaz foronor baade, fojoror nomaz adai goronor fore, hoor suor ziín adui accíl bekkín eksáte dui feler, góror mazé de asé zedún zorurot asé bekkín gorí feler. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha hañder. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu mosjidottú nomaz fori aái fusár de, "Ó Fatema, aziya kiyóttu ocánti faiyó né ki? One engorí kiyólla hañdor, kiyólla hañdor?" Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha hoódde, "Ó cami, خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔" Ó cami, onole aile etodin zibon goijjílam, aziya aile onole albeda, jonnotot dahá goríyum, maf gorí dibálla. En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hañder, Fatema rodiyallahu taala anha hañder, bafma dunúzon zettót mazé hañder, cóñço de asé Hásan edde Husain ó hañder. Fatema hoódde, "Ó Hásan edde Husain, tuáñra yián mazé no haindó, tuáñr nanar hoborot zogói, hoborot zogói." Hásan edde Husain rodiyallahu taala anhuma hoboror mazé zai zettót mazé hañder, Allar nobi rouza mubarokottún dhak dedde, "Ó nati, añáre de asé fore aái faribá, tuáñr ammar cehera ahéri sa sailógoi, mar ahéri sa sailógoi." En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Hásan edde Husain de asé bafmar hañsé aái, Fatemattú gasor bari zargói. Fatema nizor camire wosiyot gorédde, "Ó cami, añí zodi duniyaittú zargói de óile, añí moronor fore ek nombor mazé one añáre maf gorí di felaibá. Kiyá? Añí uggúa nobir maiya, one añáttu bout hoctho faiyó de táibo. Nobi zi hísafe one añáre kissú no hoó. Allar waste maf gorí di felaibá." Hozorot Ali formadde, "Ó bibi, one uggúa nobir maiya, onore zeilla sola foitté añí solai no fari, onore zeilla diya foitté di no fari. Allar waste one añáre ekká maf gorí di felo." Ó musolmanor maa boinain, dui lombor mazé hoódde, "Ó Fatema," Allar nobi forma, Fatema formadde, "Ó cami, añí zodi duniyaittú zargói de óile, one añár laccúa ratiya bair goríba, one dinor mazé bair no goijjó, hono morotfuain añár jonazat házir óito no diba." Keéngorí forda goijjé dekó na? E Fatemare hoódde, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك. Allah formadde, "Ó nobi, tuáñr bibi aindore hoi do, tuáñr zi aindore hoi do, ze Fatema rodiyallahu taala anha háyate táite hono morotfuainde Fatemare no deké, no deké, Fatemar hoor do no deké." Subhanallah. Awaz do zibonot no fúne de hono morotfuainde. Éilla gorí forda goijjé diya, íbaré Allaye dhak di hoódde, "Wa banatik", ó nobi, onor ziyaindóre hoói do. Age bibi aindóre goittó hoiyé, haré hoiyé ze? Age bibi aindóre hoiyé, dui lombor mazé hoódde ziyaindóre, tin lombor mazé formadde, ó forda nai hoódde maa boinain, Allaye fordar hotá hoçé hoór fúnilo. "Wa nisa'il mu'minin." Allah formadde, ó nobi, kiyamot foijjonto zedún kolma foijjá musolmanor maiyafuain asé, imandar maiyafuaindóre hoói do, "Yudnina alaihinna min jalabibihinna." Ó nobi, onor bibi aindóre hoói do, onor ziyaindóre hoói do, onor ummotor zedún kolma foijjá musolmanor maiyafuain asé, únore hoói do, górottu zodi neela foredde óile, "Yudnina alaihinna min jalabibihinna." Górottu zodi neela foredde óile, jilbab hoóde en ekkán hoór, ziyán matá óite théng foijjonto aga gura guri fele, éilla ekkán hoór guri, éilla gua burhá gat di, górottu bair óito, éilla guri burhá gat di, át dahá no zafan, cehera dahá no zafan, maiyafuaré honókkan cúndor dahá no zafan, "Wala yubdina zinatahunna." Allah formadde, ó maiyafuain ól, tuáñra górottu neelibór cót, tuáñrar honókkan cúndor zen dahá no zade éilla gorí, burhá gat di héjab fori, tuáñrattu górottun bair ówa foribó. Tóile fordar hotá Kuranot hoiyé né? Hoiyé né? Bor muhútaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat, aijja añára hoddúr tái foóñici gái, fura duniyair mazé ekkán rekod asé dé, Arkanor maiyafuain hodún beci forda walaya, aijja duniyair rekod yián báibolla, añára forda nogorír, nogorír, Kuranor de hadisor muhálef gorídde óile, háilla binná kiyamotor maçor mazé zaile, پہاڑی پہاڑ جائیں گی، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ Aijja zune añáráre huabar, háilla binná kiyamotor maçor mazé Allar kosom gorí hoóidde, unaye hoódde onore basaibálla hazot de no aibó. Aibó né ze? Etolla añár muhútaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor jomaat ól, maiyafuaindor bútore sairgán zodi gun tákde óile, maiyafua íba cúza jonnotot zaigói faribó. Hoçé zaigói faribó ze? Hoódde íba hon? Hon na? محمد ہرگز نہ گفتی تا نہ گفتی جبرائیل، جبرائیل ہرگز نہ گفتی تا نہ گفتی کردگار۔ Jibrailor hotá, Allar hotá, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hotá, Allar hotá ya. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, كل عين زانية. Ze suk loiyóre begena maiyafuar ikká zodi hóraf nozore saádde óile, Allar nobi formadde, ún bekkúnore háilla binná kiyamotor maçor mazé zena goróyar hátarot tulibó. لعن الله الناظر والمنظور إليه. Allar nobi formadde, ó morotfuaindor uore Húdar laanot, ze morotfuainde begena maiyafuain sai sai sugor azzu mare, éilla maiyafuain, morotfuain unor uore Allar nobi formadde Húdar laanot. Ó maiyafuaindor uore Húdar laanot, ze maiyafuaindor ikká morotfuainde sai fare de, saiyóre guná gorí fare de, éilla sistem loiyóre duniyair muúntu aiyédde óile, beforda ói soledde óile, Allar nobi formadde, والمنظور إليه. Íbar uore ki bole ze? Húdar laanot. Añár muhútaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamin formadde, ومن يتق الله. Ó musolmanor jomaat ól, Allare dhoro, Allar dhor zodi kolbot tákde óile, forda gora muckil no óibo, asan óibo ya. Forda goródde maiyafua íba, forda kiyólla goródde? Allar dhor asé de etolla, en no ze? Kiyá no gorér de íba kiyá noká gorér, íbattún Allar dhor neeli giyói de tolla. Mor muhútaram buzurgú dustó, Allah formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allare dhorai solodde óile, ek nombor mazé Robbul Alamin mosibotot foijjé de óile, mosibotottú bair ónor rasta gorí dibo ya. Dui nombor mazé formadde, "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Tuáñr gumanot nái de, éilla rizukor Allah bóle bebosta gorí dibo. Subhanallah. Aziya rizukolla bóli añára Malaysia zargói, ke hoó ze doriyan mari zargói, bou félai zamai zargói. Mor muhútaram buzurgú dustó, rizukolla tension gorá no foribó. Rizukor malik honnúa? Honnúa ze? Rizuk keéngorí hába sóiyi Allah. Hozorot Sulaiman aláihis salatu wassalam eddin bóle doriyar hañsat boói roiyé, fiáñra sino no ze, fiáñra. Fiáñraye bóle giyur dana ekkán loiyóre, e duñra no duñredde, fiáñra duñrari. E giyur dana yián loiyóre fiáñra de asé duñrer duñrer. Hozorot Sulaiman aláihis salam sai roiyé, saite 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 fiáñra íba doriyar hañsat mazé aiccé, doriyar hañsat aiccé ar beng uggúa agori táikke. Fiáñra íba bóle, e giyur dana yián loi, giya bengor galor bútore góille goi. Hozorot Sulaiman aláihis salam boóut hon foijjonto sai roiyé. Hotón baade fiáñra íba abbar beng íba uçí aiccé, uçí aiccé ar benge agori zominor hañsat aiyóre fiáñra uwá neeli aigiyói, mogor galor mazé ekkán giyur dana accíl de yián nái. Hozorot Sulaimane fiáñrattún dhaki fusár lodde, Hozorot Sulaimane har hotá buzito? Fiáñrar hotá buzito. Mor muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Sulaimane fusár lodde, "Ó fiáñra, tui de asé engorí duñri duñri gili, galor mazé ekkán giyur dana accíl, bengor bútore golili, hotón baade bengor fiçottú neelili, tor giyur dana accíl de yián hoçé giyé goi, tui hoçé giyós de hotágan buzái de sá na?" En hoiyére ar fiáñraye juab dedde, "Ó Allar poigambor Sulaiman, Allah Robbul Alamin añáre ekkán daitto diyé." Hoóde yián ki? Hoóde aññí ze fanir bútore góilli goi, éçe uggúa dhoóñr fattór asé, fattór mazé hodún andá mohóluk lok asé, e fattór íbar bútore hodún bóle andá andá ki asé de, lokól asé, fukól asé, un gat íbattú bair ói no fare fattórottún. Allah Robbul Alamin añáre ekkán dhiyuthi diyé de, fottí din e gara íbar mazé zai, lokúnor hañsé zai hána foóñsaibolla, Allah Robbul Alamin e fattór foijjonto foóñsibolla, Allah beng íbare musakkor gorí diyé. Mor muhútaram buzurgú dustó, Sulaimane fusár lodde, "Ó fiáñra, e lokúne, fukúne de asé rizuk faiba de, kissú hoóne tui fúinnos né hoó sai?" Fiáñraye juab dedde, "Ó Sulaiman, e lokúne rizuk yián faiba de, giyur dana faiba de hoóde, ó Allah, tui añára hodún andá mohluk, aziya de asé honikka neeli rizuk tuwai no farir, one éçe foijjonto añárar rizuk fathai, añárare ken forai no felor, forai no felor?" Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, zeçé honikka foóñsi no fare, zintú bair ói no fare, éçe guman sára rizuk foóñsai fare de íba hon? Allah formadde, "ومن يتق الله." Allare dhorai zodi solodde óile, ek nombor mazé musibotot foijjé de óile, "يجعل له مخرجا." Allah rasta gorí dibo bair óibar. Dui lombor mazé rizukolla tension goróra, háram hálal forók no gorór. Allah formadde, "Ó musolmanor jomaat, ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allah gumanot no dóre de, éilla rizukor bebosta gorí dibo. Subhanallah. Allah Robbul Alamin añára beggúnore e zibon asé de yiánore Allare dhorai zibon goríbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.